Perché i proprietari non volevano più fittarla. Ecco, ho capito. E sapete dirmi se questo Felice Ciosciamucco come trattava la moglie? No, signor Presidente, di questo non so niente. Ah, non mangio compagnia. Va bene, fate critica, che appena voi e tocca a me. Va bene, signor Presidente. Fatemi salutare. Ma guardate, guardate, mi raccomando, guardate che siete e vi fisso tutte le sere. C'ho un microfono per questo, mi raccomando. Va bene, senz'altro, signor Presidente. Signori, Cosa fa? Cosa la porta? Rosella Paparella! Dunque, voi, voi siete la serva di noi. Sì, signore. Oh, a me come piace testare. Ma questo potrei ci piace molto buono. Ma insomma, che non la seguo. Ma come sapete? Io mi prendo il mio servizio, sapete? Io ho sette figlie femmine.